Héloïse tient la ficelle serrée dans sa main. Son cerf-volant rouge danse dans le ciel comme un poisson dans l'océan bleu. Elle l'a reçu pour son anniversaire, et depuis 3 jours, elle ne le quitte plus. Regarde, maman. Il vole jusqu'aux nuages. Sa maman sourit depuis le banc du parc. Le vent souffle plus fort. Le cerf-volant tire, tire encore. Héloïse rit. C'est comme tenir un cheval sauvage au bout d'une corde. Mais le vent devient méchant. Un coup sec. La ficelle brûle ses doigts. Héloïse lâche prise. Non. Non. Reviens. Le cerf-volant rouge s'élève, tourne, virevolte. Il monte si vite qu'il devient petit comme un papillon, puis comme une coccinelle, puis comme une graine de pissenlit. Héloïse court dans l'herbe, les bras tendus vers le ciel. Mon cerf-volant. Mon prénom est brodé dessus. Les larmes coulent. Le ciel devient flou. Maman la prend dans ses bras, mais Héloïse a le cœur en miettes. Alors, quelque chose d'étrange arrive. Une voix douce comme du miel murmure dans le vent. Ne pleure pas, petite Héloïse. Je ne suis pas perdue. Je pars en mission. Qui parle, renifle Héloïse. C'est moi, ton cerf-volant. J'ai vu quelque chose d'en haut. Un petit garçon qui pleurait. Une grand-mère toute seule sur un toit. Des gens qui ont besoin de couleurs dans leur ciel gris. Je vais les trouver. Héloïse essuie ses yeux. Mais, tu es à moi? Je serai toujours à toi dans ton cœur. Mais maintenant, je peux être à d'autres aussi. Le cerf-volant rouge traverse un nuage. Il descend doucement au-dessus d'un petit garçon qui sanglote sur un banc, loin du parc d'Héloïse. Le garçon lève les yeux. Le cerf-volant rouge se pose dans ses mains comme un oiseau apprivoisé. Un immense sourire illumine le visage du garçon. Puis le cerf-volant repart. Il vole vers une maison de retraite, se faufile par une fenêtre ouverte, vient chatouiller les doigts d'une vieille dame qui regarde le ciel depuis trop longtemps sans rien voir de beau. Elle rit. Un rire cristallin qu'elle avait oublié. Le cerf-volant rouge continue son voyage. Il passe au-dessus d'une école où une petite fille timide n'ose jamais jouer. Il fait 3 loopings juste pour elle. Elle applaudit, court dans la cour, appelle ses camarades. Regardez! Un cerf-volant magique. Et dans le parc, Héloïse sent quelque chose dans son cœur. Une chaleur. Une fierté. Elle ne voit plus son cerf-volant, mais elle le sent. Maman, tu crois qu'il fait des heureux? Maman caresse ses cheveux. J'en suis certaine, ma chérie. Tu as offert quelque chose de précieux au monde. Ce soir-là, Héloïse dessine un grand cerf-volant rouge sur une feuille. Elle écrit dessous, pour tous ceux qui ont besoin d'un sourire. Elle le colle sur sa fenêtre. Et quand le vent souffle, on dirait que le dessin bouge, comme s'il voulait s'envoler à nouveau. Parfois, perdre quelque chose qu'on aime, c'est le laisser devenir le trésor de 1000 autres cœurs.